Цо хасал чагӀазе хайир бугеб жо гурелъул гъоб нилъецаго. Нилъецаго нилъеда жани гӀадлу-низам гьабиялъе гӀуцӀараб гӀадинаб жо ккола гъобха. Цинги ил Аллагьас къабул гьабегиха киназулго. Цинги районалъги гьабуна, цинги гьенире кумекалъе арал гӀолохъабазеги, цинги гьелъие тадбир гьабуразеги, гьебмехалъ гьениб багъарараб лагаялъеги, лага багъаращинав чиясеги Аллагьас даражаги цӀикӀкӀинабеги, мунагьалги чуреги, цинги Аллагьасул диналъе, бусурбабазе, мискин-пакъиразе гьабураб жо Аллагьас гӀадада хвезе тогегиха киназулго. Ну, нижеца Сиддикъил ГӀалилан абулаан, рахӀимагьуллагь. Нужеца ГӀали-хӀажищ гъосда, ГӀаймакиса ГӀали-хӀажищ абулеб букӀара гъосда. Цинги гьев вукӀана Бакълъухъа кӀудияс, къуддиса сирругьу, ракьалда вилълъанхъулев малаик вихьизе бокьанани, ГӀали-хӀажихъ балагьин абурав чи, жиндир хӀакълъун абурав чи вукӀана гьевха. Цинги досухъе хъван бачӀун буго, до муфтияс бачӀун буго хабар, цинги пуланав, гьенив цӀалулев вукӀаравлъун вугев цӀалдохъан студент, гъосие характеристика хъвайилан. Гьас хъван буго характеристика: веццанани бугьтанги ккела, каканани гъибатги ккела, подписка гьабун бачӀун характеристика хъванха. Цинги веццанани, гъосулъ беццизе гьечӀеб гӀамал гьереси ккеларищха, бугьтан ккеларищха, гьечӀеб жоха. Цинги каканани бугеб жоха, бугеб жолъидалха гъибат кколеб. Цинги каканани гъибатги ккелел, веццанани бугьтанги ккелел абун бачӀун буго. Ва щай дица бицунеб бугеб гьаб? Гьаб нилъер кӀал кутакалда опасный жо буго гьаб. Цинги цере рукӀарал асхӀабзабазгицини, Абу Бакар лъаларо, ГӀумар лъаларо, цояз абураб жо буго чӀахӀи-чӀахӀиял асхӀабзабаз: «هذا الذي أوردني الموارد», кӀалалде ишараги гьабун, кигӀан кутакалда кӀалги цӀунулел, кӀалалъе гӀорхъи-рахъги гьабизе лъалел чагӀиха гъор рукӀарал, цинги гьале гьаб кӀалалъха дида тӀаде цӀалебщинаб балагь гьаб кӀалалъ бачана, цӀана абун абулеб букӀун гъозгицинха. Цинги нилъер гӀайнкӀалиса къватӀе унеб жо, цинги гьагъадинаб гӀадамасул цо бакӀалда обсуждение гӀемер чагӀи нилъ. Цо чи, цо гӀадамал нилъеца обсуждать гьарула. Диниял рукӀа, диниял гурел рукӀа. Гьанже гъоба, дов ГӀали-хӀажица абухъе, я бугьтан бачӀуна гъоба, я гъибат бачӀуна гъоба. Цинги тӀокӀаб жо щибха бачӀине? Гьелъул мунагьги дагьабищ нилъеца бицараб? Эбел чӀужулъун ячиналда мунагь бащадаб жо буго гъибат. Цинги бугьтан жеги квешаб бугьтанги буго. Цинги гьеб жо нилъеца цо дагьаб гӀорхъи-рахъ гьабизе ккола гьеб кӀалалъеха. Гъоб щибаб жоялъул кӀиго рахъ букӀуна. Масала, гӀалимзаби какугейин абула, диналъул чагӀи какугейин абула, цинги хасго муридзаби какугейин абула. Щай гъоб абулеб гъох? Гъоб, гьанже мисалалъе, гӀалимзабаз гурого абизе рес гьечӀохо, гьабичӀо, гъов вагӀза гьабулел чагӀи гъовлъидалха. ВагӀзачагӀи, дибирзаби, гӀалимзабилъидалха. Гъоз гурого какугейин лъица абилев, цогидабги абулел гъовлъидалха руги. Гьанже гъоб жалго какугейин абураб бакӀалда бачӀун гьечӀищ гъоб? Дой цо гӀаданалъ абухъе, дибирасда абун бугила, къорол чӀужуялъ. Цинги гьал гӀолохъабазда къорол руччаби рачейин, щайин абулари дуца вагӀзаялда, батӀаго жий ячейин абулеб жоги гурел жиндир. Гъолда релълъараб жо кколебищ гъобха? Цинги гъоб шаригӀаталъул хӀукму, хӀалал-хӀарам, беци, каки, кинаб чиясе цохӀо буго гъобха. ГӀалимчиясе букӀа, муридасе букӀа, мурид гуресе букӀа, цохӀого буго гъобха. Амма гъосдасан хӀарамлъи, мунагь цохӀо букӀина, гъосдасан жавабчилъи даб цӀикӀкӀараб букӀуна. Масала, щай гъо гӀалимзаби гӀадамаз какулев гъох? ХъахӀаб жоялда тӀад чӀегӀераб жо хекко заметить гьабула, хекко бихьула. Цинги дин, ислам, гӀелму, тӀарикъат, гьеб жо буго кристально чистый, бацӀцӀадаб жо, хъахӀаб рахь гӀадин жо бугоха. Гъолда хурхарал чагӀазда тӀад гъоз гьабураб жо гӀадамазда хекко заметить гьабула. Гъоздасан гъоб цӀикӀкӀун сурарабги букӀуна, рекъечӀебги букӀуна. ШаригӀаталъги гъоздасан тӀалаб цоги простой чиясдасан гьабулареб, гъосдасан цӀикӀкӀун тӀалабги гьабула. Щай? Потому что этот человек представляет что? Религия, ислам, тӀарикъат он представляет. Гъо нилъеца бицун букӀин гъоб чӀужуялъе гьабураб вагӀза росас. ЧӀужуялда кӀалал гьикъулел росасе дибирас гьабураб вагӀза, цинги росас чӀужуялда кӀалал гьикъулел жинди-жинди гьабураб вагӀзаги къабул гьабун чӀечӀого, дандиязе гьабураб вагӀзаялъул хал гьабулел, нилъеего гьабураб вагӀзаялъул хал гьабизе кколел амуха. Гьагъадинго, цинги гӀелмуялда гӀамал рекъечӀев чиясе бугеб мунагьги, гӀалимчиясги, муридасги, динияв чиясги, дин представить гьавулевщинав чиясда ответственность цӀикӀкӀун букӀинги гъоб цо рахъ буха. Гъоб буго гьаз тӀалаб гьабизе кколеб жо. ГӀалимзабаца ургъел гьабизе кколеб, муридзабаца ургъел гьабизе кколеб, дин представить гьавулевщинав чияс ургъелги гьабизе кколеб, кӀварги кьезе кколеб жо буго гьабха. Амма цинги гъол какугин, гъозде гаргадугин аби гъо буго, нилъее гӀаммаб халкъалъе бугеб жо буго. Гъоз хал гьабизе кколеб жо буго гьаб. Щай? Гъов чи простой чи гурелъулха. Гъов чияс представить гьабулеб жо гьитӀинаб жо гурелъулхале. Гъов чиясде дуца абураб рагӀи гъосие бугеб жо гурелъулхале гъов. Гъосие бугеб къимат гуро, вац, гъоб. Диналъе бугеб къимат буго, дуца диналде рехулеб буго, вац, рагӀад. Аллагьасул диналъе гьабулеб буго дуца минус. Гъосги гьабулеб гьечӀищха гъоб? Гъосдаги дудасаги цӀикӀкӀун лъидал гъоб лъазе кколеб, лъазе лъалеб, ошибка гьарулел ругеб. Гъоб гъосул рахъха. А нилъеца гьагъаб жо гъосде абураб рагӀи цоги простой чиясде абураб рагӀиялда бащадаб букӀунаро гьагъаб. Щай нилъеца гьабулеб жо диналъе бугеб зарал буго. Цониги, цинги цо квешал чагӀазулгун, цинги гьалмагълъи гьабунани чияс, цинги яги цо пуланал чагӀи риххарав чи вугунани, дуца гьалмагълъи гьабулев чи, гьагъав чиясулгун гьалмагълъи гьабиялдалъун, гъос гъол жиндаго риххарал чагӀи расги какичӀонаниги, гъос какизе кколаро дуе гъол. Дуда автоматически гъал чагӀи рихуна. Рихунари? Автоматически дуда гъал чагӀи рихуна. Гьагъасда риххарал чагӀи дуда рихуна. الطبع سارقة وإن أبت النفس илан букӀуна. ТӀабигӀат цӀогьолаб жо букӀуна. КигӀан гъоб бахине биччаларин гьагъасулъ бугеб хӀалилан мун чӀананиги, дуда кӀоларо гъоб гьукъизе. Жиндирго гӀакълуги бугел, жиндирго принципги бугел, гьас абурабщинаб жо жо тӀаде рекъезищ кколел абун мун чӀананиги, дудаги лъачӀого рекъон ватула мун гъосда тӀад. Жакъа рекъеларо, метер рекъеларо, цо нухалъ рекъеларо, кӀиго нухалъ рекъеларо. Цинги дица абулебищха, бицинецин кколаро. Гъос расги жо дуда бицинцин кколаро. Сасикьа ХӀусейница абулеб букӀун буго, рахӀимагьуллагь, МухӀаммад ГӀариф афанди тӀад гӀодов чӀарав, кьуроялда тӀад гӀодов чӀараб мехалъ, баччизе кӀолареб хӀал бачӀун жинтӀилан. Кьуроялда тӀад гӀодов чӀараб мехалъ. Гьагъадин бахун жо букӀун гъоб хӀалха. Гьеб мехалъ, гьедин абулеб жо буго нилъеца гъоб, мун балагье, дуца лъилгун гьалмагълъи гьабулеб бугеб. Мун чай гьекъезе гӀодов чӀолев, мун тӀаде гъоркье хьвадулел, цинги дуца гьудуллъи ккурал, гьалмагълъи ккурал дур гьоркьоблъи ругел чагӀи щал. Гьагъал чагӀазда риххарав чи дудаги риххуна. Гьанже гъозда риххарал чагӀи Аллагьас цӀунаги, лъикӀал чагӀи ратанани, хасго нилъеца бицунел дин представить гьабулел гӀадамал ратанани, дуда дин риххуна. ТӀарикъат представить гьабулел гӀадамал ратанани, дуда тӀарикъат риххуна. Бокьа дуе гъо, бокьуге. Дудагицин лъайчӀого. Гьединлъидал кутакалда кӀвар буго, цинги жинца гьалмагълъи гьабулев, гьоркьоблъи гьабулев чи щив вугевали балагье. Гьав чиясул вероубеждение щиб? Гъосие щив вокьулев, щив вокьуларев? Гъов вугищ диналъе болеть гьабулев чи, гъов вугищ справедливый чи? Аллагьас нилъерго кӀалалъе гӀадлу гьабизе Аллагьас тавфикъ гьабегиха. Цинги нилъеца гьалмагълъи гьабулев чи лъикӀав, гӀакълуги бугев, тӀабигӀатги берцинав, динги ккурав чиясулгун гьалмагълъи гьабизеги Аллагьас кверги бакъаги. Аллагьасе рокьулел чагӀи Аллагьас нилъееги рокьизе гьареги. Аллагьасда риххарал чагӀи, дол Аллагьас нилъеда риххинеги гьареги. ЛъикӀал чагӀазда цадахъ Аллагьас нилъ рахъинеги гьареги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.